What made you start what you're doing? And just tell us, as and the viewers at home, what is it that uLindokuhle akwenzayo? Okay. Yo, ngiyamassage. Yes. Usenza sifile right. Ngiyamassage and unfortunately I did not go to school for that. What's your go-to space or thing that you do to make yourself come back and say, "Yazi kuthini, Lindokuhle, you've got this, girl"? You know what? I'm a woman of faith and one thing Hello, family. Welcome to Heal, Rise, and Thrive with Dr. Nhlanhla. Today, I've got yet another special guest, a beautiful lady who is doing well for herself. She's going to introduce herself to us as a family. Seswam, ninjani? Ngiyaphila, kunjani? Siyaphila. Yes. Siyabonga ukusigrace with your presence to share with us ijourney yakho. Sihleli nabani namhlanje? Ah, ngihleli naLindokuhle Mdluli Makwakwa. Yes. Okay. Lindokuhle ngwakaMdluli. Ngishadele kaMakwakwa. Ekhaya ngikuphi? Ekhaya kule endansi eNkomazi, eBosfontein. eBosfontein. I've heard of the place, but I've never been there. So bekunjani ukukhula eBosfontein? Yo, I don't really know how to say it, but it was fun. Ngikhule without my father. Nginamake, a very beautiful mom, a caring mom, lokholwako lokubalulekile. So ngikhule kahle, I can say that. Ngikhule kahle kakhulu. Akukho le bengishoda ngako. It's only now that I'm old la ngibona khona ukuthi, oh, somewhere somehow khona la bengishoda khona, but as a child angikaze ngikubone. Awuzange ukubone. Yeah. So, sithando sami, if you can just tell us what made you start what you're doing and just tell us as and the viewers at home, what is it that uLindokuhle akwenzako? Okay. Yo, ngiyamassage. Yes. Usenza sifile right. Ngiyamassage and unfortunately I did not go to school for that. I-massage ngithola ngendlela. I went to school to do environmental science. And then impilo yangidrivela Yathi where wena I ngikufuna is. ngapha. Yes, I think maybe I can say healing is what I have. It's in me. It's in you. So iqale njani massage? Iqale ngokuthi I used to love it and my husband used to love it as well. So we would go to ema spa. Sizame until mhlambe siba nendzawo yethu lesatiwe ukuthi this is our This is your spot when you need to relax. Yes, you siyati go ukuthi there. liviki alipheli, we go there. Oh, liviki. Liviki alipheli, we go there. And then makuqala i-COVID, then I saw a need for a mobile spa. Ngabona ukuthi angiyitholi around. Ayikho la nasport. Ikhona yona, but I tried, yanganginika le ngifuna kona. So I thought, why not, let me just do it myself. Iqale njalo. So mawusaqala, bowungasitshela ligama la le spa ukuze kuthi sisa before sichubeke. Okay, it's Lee Mobile Spa Devotion. Yes. What's behind the name? Yo. Ngasho ukuthi mina into lebengiyifisa ukuthi umuntu a relax wherever she is. It was not my intention ngokuthi ngibe ne spa, but I wanted to bring the spa wherever the person is, Is. so that you relax after a massage, then you sleep at your own comfort zone. Kahle hle nje mina ngithanda i-mobile spa. But then with the drive of people, bantu bafuna kuta kuwe, abafuni ute kubo because some Some they people don't have enough space. Yes, labanye ngiloko, labanye ukuthi they are doing it for content. Mhlambe space asikho right for i-content, so I had to ukuthi ngiba accommodate, but mobile is what Is I where your love the heart most. is. Yes. Oh, okay. So since you've started, we are sure ukuthi Uyicale as mobile ngoba you wanted to give everything to the client at the comfort of their own space where they relax more, because mawusendaweni yakho vele ufila ungcono. So mase umuva wagcina uthola indawo ukuze ukuthi u-accommodate nalalabo labangakhoni ukuthi uze kubo. That's good. So mara kule journey and the transition, njengoba uchaza futhi ukuthi waqala kusase kunendawo indaba ye-COVID-19, what challenges did you face kule journey yakho mawuvula ispa sakho? Okay, challenge number one ukuthi people were not used to mobile. Yeah. People were not used Into to that. abangayazi. Yes. The fact that you will come with a bed, aba understand ukuthi kanjani, kanti there are comfortable and foldable beds where you can always come. So it's always those questions. Ukuthi kanjani, how are you going to do it? And it's possible. So those were the challenges ukuthi mhlambe ungawatholi lama clients lo lofuna wona. Yes, ukuthi mhlambe aku invited to their houses and labanye bantu they are Abafuni kungenelela ku-space sakhe, yeah. So inkinga lengibe nayo mhlambe ngileyo. And then number two ukuthi mase ngivula spa sami, because I've always been a Plaza 10 building. Ngiqale etulu. So we had challenge because Oh, you must go up. I-lift i-lift, uyabona, yeah. Ayisebenzi. So bantu, they'll have to use steps to go there and besiku last floor. Yo. So I had to find space phansi. Phansi, yes. So those were the challenges engibe nawo. Okay. So on a difficult day, how do you deal with it? How do you deal with a regular when you feel ukuthi yazi namhlanje it's more difficult than most days? What's your go-to space or thing that you do to make yourself come back and say, yazi kuthini Lindokuhle, you've got this girl? You know what? I'm a woman of faith. And one thing that keeps me going is prayer. And telling God how things are. Because mine lokungenda nje noma lokungifuelako, it's the word of God, because it says, I can do all things through Christ who gives me strength. So akukavami ukuthi kube khona lokungithikametako. As long as I have God by my side, I know that I have full backup. So mangabuza lana ukuthi what makes your spa, your mobile spa, different? What's the special thing about it that you offer to the client that will say, if I experience Uli Mobile Spa Devotion, I will come out feeling very special? What's your uniqueness that you think you possess? One thing that I'm unique about is that I am a born-again Christian. Yes, number one. Clock it. Yes. I think that's one outstanding thing that I'm unique about. I'm certain that when you get to these hands, you're going to you get will be healed. healed. Yes, you'll be healed. Before you massage and everything, my presence nje. And one thing lengithandzako is that the people that are working at the spa, nabo, they are born again, even though they are not like me, but they are still invested in Christ. Yes. So healing is part of It's us. part of It's part of us. us. Healing is part of us. So then, njengoba usho ukuthi you are a woman of God, you are invested in Christ. What makes your clients build that trust with you? Why do you think your clients end up saying, Usisi masifika kakhe siyobe right? It's the hands. It's the hands. The power is in the Yes, hands. it's the hands. It's the hands and nothing more. It's the hands and it's the hands. I trust my ladies. I've tried them, all of them, and yes, it's the hands, nothing more. Because this thing, your industry, it's very personal. Allowing somebody to come into your space or even go Come to your location where you are, but allowing a person's hands to touch you, allowing them to tap into your deeper thoughts, because when you are getting your therapy, a lot can happen. Yes. But I love that you said you invested in God and you're a child of God. And that also, they say there's soul ties, there's all this type of things. Yes. So what's your routine when you wake up in the morning before you go face a client or go to your space or before you get a call out? My routine every morning. I pray every morning. I pray. I read the word of God. I think early hours of the morning, from 4 o'clock, I'm awake. And I leave the house around 9, but 4 o'clock I'm So awake, wide foggy. awake, not preparing for the kids, not preparing for my husband, but preparing for the day. Yes, I pray. I pray. I just pray. That's your go-to. Yes, I'm Idolo pants. Yes, there's nothing more. Akukho lengikubona kungetulu kwaNkulunkulu. And I don't see my life without prayer. I don't see my life without God. In fact, I'm nothing without Him. Angisilutho. No. Yes. So njengoba usho mama, I just want to advise us. Utshele umntana ekhaya, a child at home or an adult who is looking at you and seeing the woman that you are and seeing that your entrepreneurship skills are there in what you're doing, and they say, I also want to do that. What advice would you give them? My advice is that it's doable. As long as you put your mind to it, you can do it. As long as your heart is there, you can do it. Give it your all and you will do it. And lokubalulekile, it's to put God first in everything that you do. Ngiyathanda quote. Quote, quote, quote. We are here for that. Ngiyathanda quote because the word of God says we must submit our ways to Him and everything. Yoba Izohamba ngendlela, ngelayini. yes. He will make our path He will straight. make it As straight. long as you submit wena, kwakho kusubmit and yena will do everything. Beauty, health, and wellness are things that like Kaya, we are aligned with as Heal, Rise, and Thrive with Dr. Nhlanhla. So from your experience in your space, how does self-care impact overall health yomuntu? Just kutinakekela. Kubalulekile. Kubalulekile ukutinakekela kakhulu. Ngasho njalo because asathi thina, yo mina ngiyathanda quote, you'll forgive me. Quote, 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 quote. Sifuna ukufunda, The word of sisofunda. God says we must guard our heart because everything flows from it. Impilo nje iqhamuka enhlitiyweni. So if we do not guard ourselves or we do not guard our hearts, imitimba yethu mhlambe igcina idvubutekile. Siba ne-stress, siba nani nani, siba nalokwa nalokwa. So we need to take care of ourselves. First thing first, you need to take care of your heart. Ukuthi icabangani, ufaka ini kuyo? Nje, yes, Konke. take care of your heart and then mtimba bese utakamuva, ngithi lese sitakamuva mase ngabe wena uhlulekile ke kunakekela inhlitiyo. Yes. But kubalulekile nje. Yazi, many people think that treatments are a luxury. Do you believe ukuthi it is essential for i-well-being yomuntu ukuthi athole ama-treatments, and if so, why? I think it is not luxury. But bantu labaningi banale idea leyo ukuthi it's certain people ekufanele ba massage, mhlambe ngoba banemali. It's not even It's a about stigma. money. Yes, it's not about money. Siyadzinga nje ukuthi umtimba wethu ube relieved, from certain stress that are unknown, because kuyenteka ukuthi ube stress and you are not aware. Kuyenteka ukuthi ube na certain tension in the body and you are not aware. So kubalulekile to get rid of such stress. Just like you're saying, ukuthi a simple thing like a facial, A head massage, neck massage can do a lot mental wise. Ukuthi umuntu maka stressed, you can release those stresses. Kunalento bathini, mawuthola iliguludla when you busy massaging those points, what are they called? Those pressure points. Yes, pressure points and trigger points. So, Yes. So we're grateful ukuthi you're doing the work and you understand that it's not the work of just the physical parts, but it goes beyond that and it taps into a person's inner side. And yeah, it's not a lot of people that look at it like that. But what do you think we can do to change the perception of abantu ukuthi bazi ukuthi akusho ukuthi ngenza lokhu ngoba hayi ibirthday yami, hayi ukuthi hey, what? We're not saying don't get us gifts. We love them, we love them, we love the coupons. Bring them on. Bring the mobile spa to us, we need it. But siyikhatha njani lento yokuthi people must know ukuthi it needs to be part of the routine? Muscle tension can cause a lot of diseases, it can cause a lot of problems. How do you think we can teach our nation, our community? We are here, we're teaching, it's part of it. What other ways can we do it ukuthi siconvinsane, I know ayinokuconvinsana, sifundzisane, siyalane? I think it is part of my wish list. Mhlambe mase ngisimeme. Mase ngisimeme, right? Ukuthi mhlambe go out there. Give bantu labadzala i-massage because bona bayayidinga for free. Kakhulu. Kakhulu kakhulu. Because mina ngikhule nagogo. Ugogo wami masisasebancane bekathanda ukuthi simrabhe. Kuraba. Usebenzisa i-rub i-rub rub, yes. Rub. And then it's only now that I see ukuthi kudala kahle hle Le nto le ngimassage. Beyisebenza. Yes, kudala ngimasaja, bengimasaja gogo. So it's part of my wish list lokuthi ngiye out there, maybe go to churches, maybe clinics or wherever la kunebantu labadala khona, because vele with these young people banaloko ukuthi this is for fun and whatnot, for ma pictures and stuff, but bantu labadala bayayidinga this thing. Eish. Bayayidinga. So it's ngiyakufisa nje ukuthi ngingaphuma ngiye ebantwini ngaphandle kokuba bhadalisa anything. With all that you've said, with your investment in God and the way you look at life, from what we have gathered here, I believe and pray that God will give you the wisdom and the courage and also the means to be able to get to that wish. Because as we start off, I love it when somebody says, "I want to give back to the community. I want to make sure that those who are very far from achieving or getting the little things that some of us may just look at and say, it's something I can just go get." Ngiyabona, ngibonga ukuthi you are recognizing ukuthi there is a gap where we can come in as a community. Singakhohlwa ukuthi siphila emphakathini. Umphakathi mawuhlangane, sihlangene, sisizane, we can go a long way. Kunabogogo labo nama-back pain for years. Physiotherapy is not that cheap and with the government system it's not that easy to access for some of them. Some of them don't even have the means to get into a taxi to go to a tertiary hospital where they offer, because ema-clinic uyibona kangaki i-physiotherapist, uyakubona? So I pray to God that akusize, athinte isandla sakho lokusebenza ngaso ukuthi ukhone ukuthi you can give back the way your heart wishes to. And I pray that the lives that you touch, they offer you more grace and more wisdom as you grow and you grow in your passion, because as you said, is that massaging, it found you. You had your own plan, but God said, "Not you, my child." You are for the people. So ngithandazela ukuthi kwenzeke the way uthi ufisa ukuthi kwenzeke ngakhona. Thank you so much. So I wanted to check ukuthi personally healing isho kuthini kuwe as uSesilindokuhle, mawuhleli nje ukubona ukuheala kwemuntu, cause kuningi lokukhona la emhlabeni esibhekana nakho. But as Sis Lindokuhle, what is healing to you? Yo. I don't know whether to say it's deep or what. But healing is everything because if awuhealanga or if awukaphili, angathi nokuthi ngakufananisa nani, you are a dead man walking. If awukaphili inside and outside, you are just a dead man walking. So kubalulekile ukuthi uphile ngaphakathi, uphile futhi nangaphandle. It's life is everything, life is everything. So, with you giving us therapy, ngekusimasaja, usenza ama-facial, ukwenza a beauty part of it, which one do you love more? The beautifying one or the one that is therapeutic in terms of, or do you just combine at all times? Ngoba sithanda ukuba bahle. Yes. I also love being beautiful. This is funny because why am I saying that? I used to love le part le yokuba muhle. Ube muhle. Yes, I used to love that. But then as I go through a journey yami ye-faith, God said, "Not you again." Yes, not you again. So I'm not into the outside look kakhulu, but because people want that, I give that to people, but not for me. Ne? Yes, not for me. Angikho lapho. Awukho Angikho lapho. lapho. So mina ngiku-therapy nje cha. Ne. Ukuthi abantu ababe right emtimbeni. Yes, le ye beauty siyobona. Kule nto bengifuna ukuyibuza next because ngithi since you are taking care of so many people and you're giving so many people healing and you're giving them relaxation, you're giving them the beauty, you're giving them their dignity. When somebody feels beautiful and feels enhanced and feels, even if they take those snaps they want for content, for whatever, you are giving them that. Where does uSis Lindokuhle feature? How do you then give back to yourself? Because we can't pour from an empty cup. Okay. Just like I said, masacala, ukuthi, in fact, my cup is full. Yes. Yeah. I love that. My cup is I love full. that. My cup is full. God is filling me every day. Daily, daily, daily. I always say, people must build an altar with God. Because if you don't have your own altar, you'll become a victim of someone else's altar. So, uma ngabe mhlambe, ngiba nenkinga mina ye-beauty. Ngitoba nenkinga makufika labahle kunawe. Labahle kunawe. Yes. Yeah, that's good. So my cup is full. I'm not intimidated by anything. My cup is just pam pam. Inkulu, igcwele nje, igcwele. From uNkulunkulu. uNkulunkulu Uyangirefila, uyangirefila, yes. So Sis Lindo, so ungasitshela nje ukuthi uyibona ihamba iyakuphi i-brand yethu, iLee Mobile Spa Devotion, in the next 5 years, in the next few years, where do you see it? I know you mentioned outreaching to the community, which is a good initiative. And with Heal, Rise and Thrive with Dr. Nhlanhla, we love and we thrive on community outreach. So where do you see this brand growing into? Okay, ili ngiyibona, yo, ngiyibona isekutheni. Yes, kakhulu. Ngiyibona isekutheni kakhulu. My wish is to do my mobile outside of Nelspruit. Yes. Pop-ups. Yes, like ngifike nje, to another province, advertise that I'm coming, Lee is coming that side, even though nginganaso space because I'm more of a mobile person. I see myself going far. I see myself traveling the world. Ngifika nje everywhere. Because imibhede iyafika wherever. Wherever, as long as ukuthi indlela iyavuleka, indlela ivuthiwe, siyahamba, inqola siyayiphusha. Siyakhona phambili. So sisi wami, sibonga kakhulu ukuthi ufikile, wasigrace with your presence. Thank you. We are grateful to have met a child of God, an entrepreneur. Umama wasendlini. Umama ozithobile, onakekelako futhi. Siyakuthandazela ukuthi uNkulunkulu akusize, ifamily yakho, uchubeke wenze umsebenzi omuhle ukuze ukuthi uflourish. And sibonga ukuthi sivile ku-interview ukuthi awucabangeli wena wedwa, kodwa ucabangela nalomunye umuntu. So sisaphuma, sesiqeda, sesivala, sesilindo, yini lo ngasitshela lothi wena you want to leave this behind when you leave this world, or when you walk the streets you want to say, "But Sis Lindo has lived, is the person or stand up for this"? Yini lo ufuna kukhunjulwa ngakho? Yo, unfortunately is outside of i-massage and everything. Intfo nje lengifuna ukuthi yatiwe mhlazane nje lakhala licilongo kuthiwa Lindokuhle akasekho emhlabeni, ngifuna kwatiwa ngokuthi I lived for salvation. Ngiphilile kukholwa lokuhle. Lokuhle. Yes, insindziso ngayimela, ngangayiphoca futhi. That's what I want. I love that. Family, we are so grateful to have had uSis Lindokuhle. We pray for her success. We pray for her endeavors. We pray for all the initiatives that she is about to embark in. We are saying, as Heal, Rise and Thrive with Dr. Nhlanhla, we appreciate her for Thank honoring you. the invite. And we pray to God that you continue staying with him and allowing him to lead you Thank and to lead your business. And we pray to God that we get the support. Family, uSis Lindokuhle is about to tell us ukuthi utholakala kanjani. So let's support this woman of God. Let's support her initiative. Let's support her entrepreneurship. Let us be a united community. Sis Lindo, besicela usitshele ukuthi how do we get a hold of you? Where do we find you? Okay, Ili Mobile Spa is situated at Plaza 10 building in Nelspruit. Next to Donata. Yebo, la sidla ukudla kwethu khona. Yeah, it's in between iDonata and CSN Priority Funerals. Yeah, ngala siyangcwaba, ngala siyadla, ngala siyakumassage. So you choose. Yes. So ngitholakala lapho, and my cell phone number, it's 071 233 8789. Siphinde. It's 071 233 8789. Siyatholakala na WhatsApp, same WhatsApp number, and then ku Facebook it's Lee Mobile Spa Devotion. Ku Instagram again it's Lee Mobile Spa Devotion, and ku, what's this? TikTok. TikTok. Yes, it's Lee Mobile Spa Devotion. Sitholakala kulawo ma platform. Sibonge kakhulu kuba nathi. Angeke ngikhone kungahlali ngingabongi. Into engayifundisa ekhaya ukuthi you must always be grateful for the little things and the big things that you get in your life. And getting to know you and getting to meet you and having you to be part of our family has been something so beautiful. We Thank bless you. you, and we hope that everything that you do turns into gold. Thank you so much. Thank you for gracing us. Thank you. Family, we are about to sign out. Thank you for tuning in. Please don't forget to comment, like, subscribe, and share with your other family members, friends, and loved ones so they can see that we're changing the community in different ways. Till next time, bye.